Nihin kan relmi Cathiang hna chungin thlarau thazaang i hrawmṭi hna u sih. Mi tampi nih duh lomi le dawt awk aa tlak lomi ah an ruahmi cu hna cu kebei, mitcaw, thinghmui hna, inn ngei lo hna, cu hna cu nuhmei le ngakṭah hna, mipi hngalh misual hna, cu bantuk khuachung i hlawhhlang nu hna le ngunkhuai khawltu hna cu Jesuh sinah hnuh an si. Nihin thawngṭha ah Jesuh nih ngunkhuai khawltu le mi nih an nihsawh ngaimi Matthai kha a zultu pakhat si dingin a auh. Mi nih an nihsawh hna, zeicahtiah annih cu Rom cozah Judah ral he aa bawmmi an si i Rom upadi nih a halmi nakin ngunkhuai laknak in an hlawknak an hmuh. Cucaah Orthodox Judah mi hna nih anmah he chawlehnak tuah an duh lo. An sinin zeihmanh pek le lak an duh lo. Nupi pasal ca zong ngeih lo ding le anmah he nuamhsaihnak phunkhat hmanh tuah lo dingin hrial ding an ti. Jesuh nih nihin thawngṭha ah Matthai sinah ka zul tiah a ti. Hi hna hi Khrih nih kanmah bantuk a zultu vialte a auhnak ah a hmanmi biafang a si. Hramthawknak aa khatmi zultu pahnih an um lo. An dihlak in hnulei sining aa dangmi an si. Cun an dihlak in ziaza le thiamnak aa dangmi an ngei. Khrih nih a zultu hna cu misual hna chungin misual lak i a har bikmi hna hmanh in a auh hna. Zohhmanh law mithiang Matthai. Amah cu ngunkhuai khawltu a si i misual lakah ningzah awk bikmi a si ko nain Khrih nih a thim i a sualnak leng tiang a zoh. A thiang deuhmi pakhatkhat kha a thim khawh ko nain Matthai kha a thim. A lungthin kha a rel i biatak hngalh le nunpi a duhmi lungthin ṭha a si kha a hmuh. Cucaah nang le kei zong Khrih nih a kan auh a si ahcun kan lehrulh awk a si. Hi kawhnak hi nihin ah mipi nih kawhnak tiah theih a si. Auhnak cu Pathian nih vawleicung rianṭuannak thawngin amah i rianṭuan dingin a kawh hna i a timhtuah hna timi hmuhning hi a si. Vocation cu Latin biafang vocare in a rami a si i a sullam cu auh tinak a si i hi kawhnak nih hin Pathian nih a kan kawhmi rian kha a chim duhmi a si. Rian phunphun ah a kan autu aw phunphun an um i buainak cu zeitindah hi aw hna lakah hin zei aw dah Pathian aw a si ti kha society asiloah superego asiloah mah i duhmi aw si loin zeitindah kan hngalh khawh lai timi tu hi a si. Frederick Buntcher nih a cauk Wishful Thinking: A Theological ABC ah a chimmi cu Pathian nih a kan auhmi aw hmuhnak ding caah phunglam ṭha pakhat cu hihi a si a ti. A pakhatnak ah Pathian nih tuah dingin aan auh tawnmi rian phun cu nangmah nih na tuah a herh bikmi le vawlei nih a tuah a herh bikmi rian phun kha a si. A pahnihnak ah na rian in na lung a tling taktak ahcun a herhmi na tlinh cang lai tiah ruah a si. Asinain na rian cu TV deodorant thawngthanhnak ṭial a si ahcun a herhmi bi kha na tlinh lo men lai. A pathumnak ah khatlei kam in na rian cu thinghmui zawtnak a ngeimi hna umnak hmun ah sibawi na si ahcun a herhmi bi kha na tlinh ko lai nain caan tam deuh cu na lung a dongh i na lung a dongh ahcun nangmah lawng nih na tuah khawh lo. A herhmi e kha a lonh nain na mizaw hna zong kha tampi na bawmh hna lo men lai. Mi pakhat nih Pathian a biapitnak caah a fek deuhmi hrampi ah a kan auh tiah a rak ti. Amah nih a fale kan sinak, a pennak chung i rian ṭha ṭuan dingin a sermi kan sinak ah kan sining dirh a kan duh. Efesa a ngan pahnih a hme pahra. Hihi Pathian sinin kan auhnak asiloah kawhnak a si. Cathiang ningin kan kawhnak cu thlen khawh a si lo tiah Rom cakuat a ngan 11 a hme 29 ah Caan tawite lawng si loin zungzal hlawhtlinnak cungah aa hngat tiah Filipi a ngan pathum, a hme 13 in a ngan pali a hme pakhat chungah kan hmuh khawh. Cucaah Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, Pathian nih aan auhnak hmun cu naa lawmhnak thukpi le vawlei rawlṭamnak thukpi an i tonnak hmun a si ti kha philh hlah u sih. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.